Паян ҫуллахи каникул хыҫҫӑн Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 32-мӗш сессийӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ларура 29 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ пулма тӑратнӑ Иван Моторин кандидатурине ҫирӗплетесси. Малтанах премьер-министр должноҫне вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Иван Моторин тӗрлӗ фракци членӗсемпе курса калаҫрӗ, вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Премьер-министр умри тӗллевсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Вӗсен шутӗнче бюджет тӑнӑҫлӑхӗ, промышленноҫпа бизнеса аталантарасси, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси, коммуналлӑ хуҫалӑх тата социаллӑ ыйтусене татса парасси. Иван Моторин кандидатуришӗн депутатсен ытларах пайӗ сасӑларӗ. Ҫапла майпа халӗ Михаил Игнатьевӑн ӑна ҫак должноҫра ҫирӗплетмелле. Ҫавӑн пекех депутатсем республикӑн 2015-мӗш тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ку виҫӗ ҫуллӑха йышӑннӑ юлашки бюджет. Ҫитес ҫултан ӑна пӗр ҫуллӑха ҫеҫ палӑртӗҫ. 2015 ҫулта республика хыснин тӑкаксен пайӗ 326 миллион тенкӗлӗх чакнӑ. Республика тупӑшӗ самай пӗчӗкленнӗ пулин те федераци хыснинчен хушма 600 ытла миллион тенкӗ килнӗ. Пӗтӗмӗшле 2015 ҫулхи бюджет калӑпӑшӗ 36 миллиард ытла. Тӑкаксем 40 миллиард, дефицит 3 миллиард ытларах. Бюджетри укҫан пысӑк пайне халӑха социаллӑ пулӑшу пама, общество инфратытӑмне аталантарма тата экономика ӳсӗмне хывма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ҫурт-йӗр тума, сывлӑх сыхлавне ҫӗнетме, ҫул-йӗр фондне пуянлатма, агропромышленноҫа аталантарма сахал мар укҫа уйӑрӗҫ.